Wa mũsyĩ. Aya. Twende. Sisya mũthanga wĩna nĩwakũie. Angalia. Wakũna. Ona. Naku smile, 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 smile. Aya, ona. Ona, tembea. Wewe. Are you ready for Kioko? Wapi kelele jamani? We, tanie. Ele. We. Aya. Aya. Wapi kelele ya Kioko? Aya. Aya. Shika, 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 we, we, we. Akamba mwĩ aseo. Tukae chini. We. Akamba. Nĩmwĩvie ngili mũtheke. Eh? 1000 for the laughter. Iko na imo wako tafadhali. Akamba. Thĩna ona ti kwĩva ĩ ngili. Nĩ masharti ala mũtũnengie. Nĩkũnĩie ũmwe namũkũlya, "Nĩwĩvie?" "Ĩĩ, nĩvie." "Twĩke ata?" Namũtavya, "Nĩwĩvie?" "Ĩĩ." "Tya wĩsĩ kathimu ka syũa nĩ yellow. Ndũke na kakũla ka yellow," ambĩa, "We, ndiĩva ngili na mwĩmbĩa ũndũ ngwĩkĩa." Sakũai kĩndũ kĩmwe, nĩ yellow kana nĩ tee. Namũtavya, "Ai, nĩ sawa, kitoka ũndũ ilye." Lakini Ngai nũũ? Kase kathũkie na kaunda suit. Kanalite. Akamba, jipigieni makofi tafadhali. Woo! 1000. Eh? For the laughter. Ethĩa woka vana partner waku, kũna makovi once. Etha woka na partner waku, kũna makovi once. Etha woka va na ndwĩ na mũndũ na wĩ sure ndumau, kũna makovi twice. Oh, ve ala me mawindoni vaa, tiw'o? Eh? Na ekai nĩmũtavye wa mwoku winda, winda na content, ti sawa? Nĩsĩ Akamba saa ingĩ twĩthĩaa na content, nũndũ tũtesĩ. Ve mũndũ woka vaa na mwĩĩtu na nde na story. Kwoou amanthĩte o kĩndũ kĩngĩ kĩanene. Mũkamba e na mwĩĩtu, reason ndenda ũmũtavya kĩndũ romantic atindĩe ũndũ ũmwe, no ka story ka nzaa, no, we. Wae isyo sya nthoni we. Wa mũsyĩ. Kwoou Akamba kaa ketawa wa mũsyĩ na kaa nĩ ka? Kaa nĩ kaitũ. Kaa nĩ kaitũ, tiw'o? So tutakuwa tunaita wasanii wa Kikamba hapa mmoja baada ya mmoja, at least watutumbuize, si ndio? Are you ready for Look Master? Bado, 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 bado. Are you ready for Look Master? Are you ready for Kayeye? And before niende mbali, nataka ku-appreciate sponsors wetu wa event. Juu bila sponsors na bila nyinyi hii event haingekuwa hapa. Jipigieni makofi tafadhali. Ha? Kaa nĩ ka mũsyĩ, tiw'o? And this is just but the beginning. Tunataka ikuwe kubwa na kubwa na kubwa zaidi. First and foremost, I want to recognize our very able sponsor, sponsor number one, that is Belea Homes and Apartment, located in Athi River. Wapi makofi ya Belea Homes and Apartment? They have one of the best apartments in Athi River, 10 bedroom. So ukitoka hapa umechoka, ni Belea. So sababu hii show imefanyika, nataka kupatia hata mtu mmoja tu nafasi tu, labda ticket, wakati atasikia anataka kwenda kutulia mahali, nitampatia. So Bel-Air is the best place to be. Wapi makofi ya Bel-Air Homes and Apartments? Si rahisi sana show ikianza alafu tunapata sponsors. Tumewatafuta sana ndio at least tukawaleta pamoja, na tunashukuru mmekuja. And one more time, we are more than humbled. Mulikuja nyinyi wote. Jipigieni makofi tafadhali. Thank you so much. May God bless you in a bigger way. That is Bel-Air Homes and Apartment. And moving on swiftly, we have another sponsor, Prudential Travel. Hawa ni watu, kama unataka kubook ndege, wewe ni mtu unafanyanga bookings kidogo hapa na pale, Prudential is the best way to do it. Wapi makofi ya Prudential tafadhali? Thank you so much. May God bless you in a bigger way and may you never lack. Si ndio? And again, tuko na our pia key sponsors. Tuko na Sefa Power. Sefa Power, hao wanadeal na mambo ya lifts, solar system, name them. So starting this December, Sefa Power wana introduce solar system ambayo tunaenda pale nyumbani kidogo kidogo, at least mambo ya stima tutulie kidogo, si ndio? Make some noise for Sefa Power tafadhali, for coming through in a bigger way for Wamusyĩ. And of course, not forgetting, we have Kioko Designs pale. Wamekuja pale in a very big way. Ukiangalia pale ni suti zinametameta vizuri sana pale. Kama hii yenye nimevaa ni ya Kioko Designs. So uko na karorashio, uko na karusi, uko na nini, worry no more. Si ndio? Kioko Designs got you. So ndio ile Kioko Designs, ukitaka flyers unaweza kuwa unapatiwa pale, ukitaka suti poa. In 3 days we do custom made suits. Sisi tunafanya in 2 days unapata suti yako. Hakuna ile mambo ati ya ũsu nũndumĩe mũvuto ũmwe nĩ mwasa, ndiĩsĩ ona nendanga ata vau. Sawa? Kioko Designs, sisi tunawapigia kazi safi sana. Wapi makofi ya Kioko Designs for partnering with Wamusyĩ in a very big way. Tuko na clients wengine wamesema ni Green Spark, si ndio? Green Sparkle. Green Sparkle. Nasikia mpaka jina inanilemea. Super clients. Wapi makofi ya Green Sparkle tafadhali? Thank you so much for coming through in a bigger way. And not forgetting, tuko na pia wenye wanatupigia sinema hapa, Truka Media. Wapi makofi ya Truka Media tafadhali? Thank you so much, Truka Media, for coming through for Wamusyĩ. Hawezi jua huyo ndio mwenye Truka ama ameshika hiyo hapo. Kijana hachoki. Wapi makofi yake tafadhali? Anaitwa Martin Muindi. Thank you so much. And of course, tuko na wa sound engineer, huyu tunamuitanga technician. Huyu ndiye unasikianga wimbo zote kadhaa za Wakamba. Yeye ndiye ana producingi. Wapi makofi ya Hewani Records for coming through to make sure that our sound is efficient. Wapi makofi ya Hewani Records tafadhali? Ndio yule CEO anaitwa Nana. Wapi makofi ya Nana? Na pia hii setup si imeweza, si ndio? Hii setup si imeweza. Kuna watu wanaitwa Hotlit, Hotlit setup. Wale ukiwaita ni one time, setup inaamka kuamka. Wapi makofi ya Hotlit tafadhali, making sure that we have the best stage ever, si ndio? Kuna mtu unaweza kuwa nimesahau kweli? Anyway, na pia ule mtu labda nimesahau in one way or another, but amesponsor hii show. Tuko na pia wanaitwaje? Azure, Azure. Wapi makofi ya Azure, ndio maana wametufacilitate tukakuwa hapa. Wapi makofi ya Azure one more time? Wako hapa Signature Mall. Thank you so much. Wapi makofi ya MC Mike bila mic? Haya basi. Wamusyĩ, mwĩ aseo? Mwĩ aseo? MC Mike bila mic. Ũla jamaa, ũla mzii, ũla ũkomanaa na kĩseve kĩka reverse. Ũla jamaa mpyenga wĩnthaa na wisdom wa wahenga. Ũla jamaa after kuoverfeed words, oyu esuffer diarrhea ya lines na rhymes. Wanake, nĩ kyaũ? Nĩilye kĩvĩlanĩ ndĩjaribu ku understand meaning ya wanake. Amwe mambĩa nĩ kwĩntha na kasula kaseo, amwe mambĩa nĩ kwĩntha na kamwĩlĩ kaseo, lakini ĩkũlyo yakwa nĩ, we, na we, na we, mũelewa wanake ta kyaũ? Nĩ kenda nĩmũtetheesye kũmanya wanake kyaũ, ekai nĩmũtũngĩe ĩtina kavindanĩ. Ĩvinda yĩla kamwana kaĩ katonya kwenda mwĩĩtu nũndũ wĩsĩ ũkua ngũ mũtwenĩ atakwete. Ĩvinda yĩla mwĩĩtu eatonya kwenda kamwana nũndũ kesĩ kũĩthya mbũi na ng'ombe. Ĩvinda yĩla kũte mauta, makeup kana sabuni, lakini andũ bado no mendanaa. Ĩvinda yĩla mĩyendaa yĩ natural nginya ĩkanasa roho. Ĩvinda yĩla fisi syesĩkĩe nĩ sya kĩthekanĩ peke yake. Lakini oyu, akai nĩmũtũnge current moment. Time ĩla wanake ũtonya ona origin yake ta Nanyuki, nũndũ kĩla mũndũ enda ũtw'ĩka wana B, kĩla mũndũ enda ĩkala ta kina Nicki Minaj, Cardi B. Kwoou ekai nĩmũtavye ĩ, ũndũ wilye wĩ mwanake na wĩ wanake waku. Kwoou dear sister, bado no kũwa data bundle na wachola EI bros, no kentha ũkuĩte ata, vai mũndũ ũkũĩva sitting allowance, no ka bleach. No ka bleach ũke ũvata, ndwĩsokenga kĩvindunĩ, no kentha na sula mwanake ata, ũyĩso replace wa Kenyatta notinĩ, ono kentha na banana smile, ndwĩsũua matoke nayo. Kwoou dear sister. Kwoou dear sister, onentha wavĩta tũmwana tũũ tũyũtũla ngingo kũsisya, mbĩw'e na ndũmanya kana wĩ mwanake and you are fearfully made. Na mabro, mabro, na mabro, na mabro, na mabro. Ona ũkatembea ũte sati nũndũ wĩ cubes, ndwĩsũmina market ya Royco. Na no matter vile umeunga, wathi hotelinĩ, bado no ũkũĩvĩa ngima. Kwoou kĩla ngũmũtavya nĩ kana ĩ, wanake wa nza nũndũ ũmwe na suti na nũthelaa. Kwoou tũ focus na wanake wa nthĩnĩ, ũla ũwetaa nĩw'o na ũla ũtathelaa. Na ndyendaa nĩ kĩng'ei, lakini noka kũ instill sense kwenyu. Na kuhusu issue ii ndĩthũkũmaa kambuninĩ ya chuma, but still kuhusu issue ii nĩngwendeea kũneena. MC Mike bila mic. MC Mike bila mic. Yo. Ha? Kyo nĩ jaribu kĩndũ kĩ. Ai, ũkawĩte. Eka ndatetiwa. Kabisa. Nye mwana Ngai wa time. Ĩkya kamwe, ĩkya kamwe. Twĩkya kamwe. Namba, oh Lord. Atwĩte mwĩtu vaa tũmwĩkisye. Yeah. Ndũmanthe o ũmwe. Aya, osa opportunity, tũtũme opportunity nesa. Ndũnjo. Ndũnjo here. Nĩtwaya, nĩtwa begi, please. Aya basi. Aya. Tũnengwe kĩvĩla kĩ bado. Ve mistari yendaa kĩvĩla. Ĩkala mathabaũnĩ. Aya, ndwĩkye? Nĩkye. Ĩkyamwa. Nĩkye. Ĩndĩ, oh, wĩtawa ata? Catherine. Oh, Catherine, eh? Catherine, kadress kaa kaku ĩndĩ ko koti. Ngũlye nĩkĩ? Nĩkĩ? Kũteka kumĩtye fine. Ita. Wasya wĩtawa ata? Kathy. Kathy. Ko wĩkalaa kitchen, ngũlye nĩkĩ? Nĩkĩ? Ndwĩ mũvyũ. Kya kangĩ. Kĩndũ kĩĩ nĩ kĩvyũ bado. Kya kangĩ. Aya, Catherine. Ũndũ wĩ mwanake, wĩtuma nĩ wish kana nĩtwĩka pads, nĩ kenda ndindae naku always. Mwa nĩnalĩte. Ĩkya ka katatũ. Nũnalĩte. Ĩkya ka katatũ nĩ kana nambĩĩe flow nĩ flow ĩmwe ĩmwe, tiw'o? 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 Ĩkya ka katatũ, nalika vau nĩ kũ flow. Aya, vu kwa kũnaleka no selebu. Catherine. Nye nĩnalaa mana, yani ndindaa nĩswetĩte. Nũndũ twendete msimu wa mbevo, kĩndũ kĩla ũkwenda no sweta. Nĩwamina. Bado nĩ mbingĩ, nĩ mbingĩ ya mbaita. Nĩ chetiwa? Mbona no nifilwe? Ngonie tene. Ũtindĩe nĩ checha ũyu. Ko nĩna kĩndũ kase. Kĩndũ kũkĩenda thinki. Aya. Kathi. Kathi. We, aume mwĩw'a au, mũkĩkya mistali. Kathi. Metho, tiwo? Ĩta, ĩta. Kana wesya good things take time. Ĩ, no kavola. Kana ve mũndũ ena kamustali? Ndanambĩa ĩkya syakwa. Ve mũndũ ena kamustali? Ũka, ũka. Ũka. Kasee kakimie sũva no ya hapa. Niko na moja hapa, nigonge hii kitu nitonge hapa wewe. Aya, wapi makofi ya Kathi tafadhali? Mwene ine mwenye. Niwe wa mistali, thesya. Gentleman. Tiwe gentleman, ndũthesye mistali. We, MC Mike bila mic. Mũtũvenete twĩlovie. Na tũmistali twa Ndizi Mountain yeki ata. Aya, wapi makofi ya MC Mike bila mic? Asante mũno. MC Mike bila mic. Are you ready for the next performance? Twĩ sawa? Wa mũsyĩ? Wa mũsyĩ? Aya, the next guy nataka kuintroduce on stage, they are comedians, online comedians. Are you ready for Kilaiko TV? Bado sijawasikia. Are you ready for Kilaiko TV? Make some noise for Kilaiko TV. Nĩ saa 3 sya wĩoo na ĩĩ nĩ Syũki ya Kĩlĩko kwa nzĩa ya ũkuvĩ, ĩndĩ mbee na ala nĩkũmbanĩsye. Syũki ya maũvoo. Mwaitũ wĩna ũkũũ wa myaka ta 90 yu tũũneena na wende na ũvĩtũkana na asungi nthĩnĩ wa mwako wa Sycamore wa mũsyĩnĩ wa Ilovi, ayenda ũlika nthĩnĩ wa mwako ũũ nĩ kana kũmwona Daktari Tom amũitwa ũwau wa thing'ai o ũndũ ũmwe na mũtambũko. Syũki ya maũvoo. Twende na ũneena oyu nĩ kana andũ ma ndũka nĩmatwaisye maandamano kũya sokonĩ wa Chevaluki, vala meũmwenda ndongoi ya kyama kya ODM Raila Odinga, ila 6,000 ethĩwe aimanengane kwĩthĩa methĩĩtwe mekũna wĩa mũito wa kwosany'a mathangũ sokonĩ. Maineena na aandĩki ma maũvoo, andũ aa ma ndũka nĩmaweta kana methĩĩtwe maitethya wĩa wĩ vinya wa kwosany'a mathangũ na matiĩvawa nĩ mũndũ. Ĩndĩ andũ mena kĩlĩko, mena itambi ta amwe nene mekalaa mana na menda mevwe silingi 6,000. Wende na kwĩloela Kĩlaiko TV, Syũki ya maũvoo. Maũvoo angĩ leo mavika kwa oyu nĩ kana maovisa ma volisi nĩmakũsie mũtw'ĩkanyo wa isisi katĩ wa mang'endilĩ ala masemba na kĩmanza kya ilovyo ilĩ sinamba ũmanyĩka na masemba maya mũmbĩnĩ, o tondũ mwandĩki witũ wa maũvoo Patrick Kimanga ũkũelesya. Asante mũno, Shadrack, na ĩndĩ ngũkwete nesa wĩ Kĩlaiko TV. Yu tũneena nĩ vaa vala kĩsanga kĩĩ kyatwaĩw'a na masangili aa matwaĩĩsya ũsangili ũsu, na yu tũneena nĩ na ngũsĩ ya itho ĩla yĩvikĩte nthĩnĩ wa kĩsionĩ kyu. Ũla ũkwĩta ngũsĩ ya itho nũwe? Ũla ũkwĩta ngũsĩ ya itho nũwe? Mwĩseleetwe va nĩ kana mũka oyu mũkongũlya makũlyo? Mbee wasya ve na mũtw'ĩkanyo wa isasi, we nĩ kũũngama vandũ ve mũtw'ĩkanyo wa isasi we? We nĩ kũũngama vandũ ve mũtw'ĩkanyo wa isasi we? Ona meka ũtũfala ũkw'o we, meka ũtũfala. Pati TV nĩ tafadhali. Ayo. Kona make blunder. Ai mũno. Nakũna syĩndũ naĩ. Kũni na disappoint. Ai mũno. Ĩthĩa wĩ bado we. Na yu ngũkũlya andũ ama kwĩtya ũtheka kyo. Mũndũ umie kw'oko ũtheka kũu Ilovi. Surely Ilovi. We no ũsũanĩe ũthĩndũ yũfala yaku, ũkasũanĩa ũndũ Yona wekanisye. Ĩsĩ Yona ekie ata? Yona etiwe nĩ Ngai atũmwa. Na atũmwa asya ndithi. Nake Ngai nũũ? Ngai atũmĩe kũyũ. Nake Yona nũũ? Yo namelie kũyũ, kwisha. Seno ũtioma na. Ĩsu Mbivilia ndĩasya ũu. Nĩyo yamelisye Yona. Nĩ kũyũ yamelisye Yona. Kũu nĩnameki blunder. Ai, wa wakũna syĩndũ. Nakũna syĩndũ naĩ. Kabisa. Kũu nĩna disappoint. Ai mũno. Ĩĩ. Na yĩmwe na kũu nĩona andũ mekĩĩte yellow, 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 kana nĩkw'o kwĩtawa kũiva, kũiva. Ti Akamba. Na Akamba. Wĩsĩ maũndũ masya Akamba masumbĩkĩtwe nĩ syĩndũ itatũ. Kĩ itatũ? Syĩva? Sili ata? Kĩ ya mbee. Ndwĩsĩ we? Aha. No ndavisye. Kĩ ya mbee? Kĩmena. Kwenda ũko kumbatũ. Ng'ondo kwamba kĩ ya kelĩ. Kwa tũtavye. Kĩlaikũ. Kana kwa ũkwatye kĩndũ. Kĩu nĩ ngũsapoti kĩu. Isu ingĩ tavye ĩndĩ. Wĩsĩ, kwa nĩthĩaa nĩsĩ syĩndũ mbingĩ mũtesĩ. Aha. Bila wĩsĩ. Nĩmwĩsĩ nĩkĩ Ruto kũnengane mota? Yo nĩkĩ? Mũtĩsĩ? Tũtĩsĩ. Nĩwĩsĩ mota ĩ? Ũko yumaa ĩ? Aha. To. Kĩndũ mwĩthĩaa mwĩsĩ we. Kĩndũ mwĩthĩaa mwĩsĩ. No nĩwĩsĩ. Raila. Endaa ũtw'ĩka kyaũ? Raisi. La. La. Endaa ũtw'ĩka rai, na ivika vaa ve siasa la. Ĩthĩa mwĩ bado we. Ĩthĩa mwĩ bado. Ona nĩwonaa Mudavadi. Ena kyaũ? Muda. With the time. Muda. Atakuwa amepewa muda. Nĩkĩ kĩtumi twa Mudavadi. We. Seka, awe kuna syĩndũ kĩndũ wĩsĩ we. Matuku awe kuna syĩndũ nayo. Waĩle kwĩthĩa wĩna suspect mũnene your elder brother. I suspect. And you suspect. You will suspect mũno kanenga ndaya. Ĩtawa respect. Ĩndĩ kaseni chao na. Ona ũta ũchonga no. Na nĩ kĩsũngũ kyoka kĩlĩ ũyũ wendaa nĩke ata we. Ĩndĩ nĩũkũlya ĩ. Syũki nĩyo ũvĩvya syana sukulu. Aiee, we ona mũthĩsĩ kĩla kyũvĩvya masukulu nĩ nyaũ? Nĩ kyaũ? Sukulu ivĩvw'a ĩ, nĩ sukulu moto nĩsyĩkwetye kwakana. Yu ata yewe. Kũkũlya ĩ, moto nĩ kyaũ? Ti mwaki. Ti mwaki. Mwaki wĩka ata sukulu? Moto inafanya nini kwa shule? Lakini ti moto, koko mwaki wa kawaida. Moto ata yuyue. Moto ata. Ti moto syavetangwa, sukulu syĩvya. Wapi makofi ya Kilaiko TV? Kuna watu saa zingine unawa appreciate, wanawa support, unawa appreciate. So I need to appreciate this lady in a very big way. Najua hajui, but nataka kumu appreciate sana. Na nataka kuja hapa nimu appreciate. Macho ine. Kuja. Macho ine. Kuja. Wapi makofi yake tafadhali ndiye akuje? Wapi makofi yake tafadhali ndiye akuje? Wacha tumu appreciate. Wa mũsyĩ, hii ni ya kila mtu, si ndio? So mtu akifanya kitu mzuri tuna appreciate. Anataka tuifanye in a bigger way. Asante sana kama una neno. Wende konywiye we wa technical. Wapi makofi ya watu wa technical tafadhali? Sana. Inaitwa Wafalme Entertainment. Ndio wametuletea the big sound hapa, Wafalme Entertainment. Every time you need a good sound, worry no more. Wafalme Entertainment got you covered. Si ndio? Sasa. Umeshtuka? Are you nervous? Eh? Upendi crowd. Oh yeah. Nataka kukupatia hii zawadi. Na niko na zawadi ingine nataka kukupatia. So I need to appreciate you in a bigger way. I have a gift. Nataka tumgift sababu ni wa mũsyĩ. Before Look Master kuja nikasema wacha tumu appreciate, si ndio? Si ndio? So nataka nikupatie hii na ufuate ile kitu ndasema, si ndio? Because this is wa mũsyĩ and kani kenu, si ndio? So shika hii kwanza, usikuwe nervous. So nataka kukuzawadi kitu ingine. Nataka kukuzawadi. Angalia tu huko nyuma. Geukia tu, usiangalie watu, angalia huko nyuma. Nataka kukupatia zawadi ingine, angalia tu nyuma. Usigeuke kabla niseme, si ndio? Si tulienda shule, si ndio? Haya, so hiyo angalia venye inakaa mzuri. DJ, nipatie wimbo. I can feel it in my heart, baby. Mr. Wise. Haya. Usiangalie bado. Haya basi. Haya, angalia basi. Angalia basi. makofi yake jamani. This is very special. Ũkamba na wendo. When I see you, baby, I see my angel, I can't let you go. When I see you, baby, I see my future, I can't let you go. When I see you, baby, I see my generation, I can't let you go. Baby, I'll never let you go. I'll never let you go. I'll never let you go. Wapi makofi yao? Twende. Aya, shika DJ, shika DJ. Wapi makofi yao tafadhali? Na kabla waende, si ni tamu? Wasichana, oh. Umetuchallenge. Eka twĩkase tiw'o. Au metukwatĩlĩa o vau tiw'o. Our time is coming. We are very happy for you. Na sababu ya zawadi, tuko na pia ule mwimbaji ameimba hiyo wimbo, Will You Marry Me? Tunataka tuwadedicatie special akuje hapa awaimbie, si ndio? Ladies and gentlemen, make some noise for Mr. Wise! Mr. Wise, Mr. DJ, Mr. DJ, twende kazi. Twende DJ, tupatie volume. Watu mkoje? Hebu sikizeni. Twende, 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 twende. Shikilia mtoto, shikilia mtoto bwana. Wapi kelele yao, twende. It's been a long, long time, and this feeling has been real to me. It's been a long, long time, and this feeling has been real to me. Weka mkono hapa hivi, mkono hapa. I've been thinking about you every time, my love. I've been thinking about you, ũtukũ na mũthenya. Shika mtoto bwana. Kitu niwona tu message every morning. Wamũkata baby. Nakyo kĩtumi wona ngĩũtũmĩa emojis ya love. Wapi kelele ya wewe? I wanna ask you this question, baby. Twende. Will you marry me? Muulize bwana. Yes, I will marry you. Will you be my wife? Yes, I will marry you. Wapi kelele yao, twende. Will you be my wife, baby, baby? Yes, I will marry you, honey. Will you be my sunshine every day? Yes, I will marry you, baby. Hata mimi niko na wangu. Wapi kelele ya wangu wewe? You are beautiful, you look amazing. Wapendeza mpenzi we. Kasura kaku, kabody kaku, katabia kaku, kase. Bado, bado, nataka hiyo energy. Show ndio imechukua another level, si ndio? Aya, right about now, introducing one of the funniest comedians we have in Ukambani. Make some noise for Kayeye! Mama wote osasimoe. Sasa bestie. Huyu hata mama we. Ye ni sawa bestie. Ai nĩw'o nĩu nĩ mwene ta slay queen ilye mũnyene. Ĩna data 10 GB syusieki. Ndigunĩkatĩte imande. Wende ata mama we. Long time no see, bestie kweka ngũtavye. Nĩ kũndũ ĩ. Kwailu. Nũkie show ĩngĩ ĩtawa Wa Mũsyĩ Show. Mama. Mwona nĩiwa ndi blush. No Stacy kaetete thĩna kenda. Mwa kũia andũ bestie kangũtavye ĩ. Ai, aka Akamba nĩ ombe. Twĩsĩ nĩ ũmwe woo. Ndiendaa nanga time naku bestie. Nĩngũkũnĩa selfie wone. Nĩ namo vaa me onthe. Eka twamba ũkũna show nĩngwĩsa ũkwĩta mama. Nĩ sa, ti wĩkwe, ĩkwa syonthe nĩkw'o manicure peke yake, ĩkwa pedi, mani. Nĩkũnwa facial na steaming, nĩngũĩva. Mbesa ti issue. Issue nĩ kũitũmĩa. No mbĩsĩ. We, Lasalo. Mũndũ ayandĩkwa nthũkũme na ndisya. Lasalo. Lasalo, nding'ala mata ndikwĩta mata asu ndonya ũmelya. Ngololosya ngingo. Tũla vaa mĩtũkĩ. Kwa mbungumye iatũ isu, tafadhali. Unya wi. Lasalo. Ndwĩsĩ we waku. Kusya mbola. Nĩandĩkiwa andũ maka, ũilyĩ wĩkũmbĩ. Nĩandĩkiwa andũ makaũsaanĩsya. Wanzisya wona kyaũ kĩlakĩte vaa? Kĩw'ũ nĩwĩsĩ. Ũũ nĩ mũthũkũmi wĩsĩ wĩa wake. Kĩva kĩbeti kyakwa? Kĩkũyũ. Endwete kyondo kyakwa we. No ikatĩĩa. Kwamba kweka. Amba kweka. Before ũthiĩ, kwekya metho. Wene kyaũ? Nĩ na andũ. Wĩ mũtwaanu we? Kana kwaendie ata? Ndũndũ, embo isakũĩa ũmwe vaa ũndete o vaa. Mantho ũlũ enda sakũa. Eka none kana wĩ malalũ. Ĩumbe viva nthambũku. Sakũa. Na ndũkete mũndũ ũmbũkũsa stage. Nĩsikuma nakwata ũndũ naitava sula yasaanĩsye. Kaĩ nengĩ wĩ o metho. We. Mũkwate mbola. Tũtũtwawa mbola. We, Lasalo. Wĩ sure? Lasalo, wĩ sure? Lasalo e sure? Mũlĩsye o mbola. Thũmũa, mũlekye nũvikisye. Kana thũmũa. Wĩtawa ata? Nĩtawa Tina. Wĩtawa Tina. Wĩ mwaĩlu? We. Ndwĩte kyondo kyakwa. Nĩũkũlya ĩ. Wĩ mũmake? Ĩĩ. Wĩ mũmake? Ĩsu wona yauma vaa ĩ. Ĩsu ĩ marking scheme ĩvĩtĩtye tw'onthe. Ũsu ndalika, in short, is not your type. Ndiasya wĩ sawa. No ngwene. Umĩte Ũkamba ĩva? Matu. Wĩ wa Matu. Ai, kũnĩa ngele ya Matu makofi. Nakwambata ndũngũlya makũlyo. Umĩte va? Si. Ikiteka repetition. Umĩte Mombasa Road. Ve ma Mombasa Road va. Ĩkũnĩe imbĩ. Tĩthaa tĩwezete. Lasalo semba watũmwa. Ĩnĩsĩ waũlatya we ona ta mũndũ wĩ maana. Ũũ nĩ mfanyikazi. Nakwĩa ũvingũe. Ia kĩveti vaa nthĩ. Wona ata Lasalo? Sasa. Mũkethye na sauti. Sasa. Ko sawa? Ĩkũuĩ. Uma vaa ũthi. Uma vaa ũthi. No ĩndĩ ya microphone isu wathi ayo. Nenge. Kelĩtu osa. Osa microphone isu. Ũsu wĩ mũthũkũmi, Lasalo. Ti wĩke ũndũ wĩkaa. Timetable ndũmĩsĩ. Ti kĩndũ ngwatha, tiw'o? Ti ati nũng'aria nũndũ keva. Ndũtonya. Tĩsyoke vo ĩndĩ. Ti asya wĩtw'a. Ĩĩ, nĩ sawa. Wĩ sawa. Kwa isyo mati. Nenyu mũkethiei. Kwa mwĩi o. Ladies, mwĩi o. Ĩya nyie, nasyawa nĩyo nũndũ. We, iwe. Eka ngũtavye. Ngũtethesye. Nĩtoetye. No nũndũ wene va. Naĩ mwaĩlu mũno kwĩ ũndũ ũmbene. Maila nakuie kĩndũ kĩ, ndisĩ wĩyĩkana ata na sura. Yanthokoania weethĩa ĩ. Maũndũ ĩ masania, lakini ona vailyĩ ũu, maisha no masongaa, ngwatĩe. Nĩsa ona kĩveti kyakwa te kũmbĩ. Yĩkua, ĩno ĩnyaũ? Wine glass. Ai, wĩ mũsomu kana? Ũmbavu. We. Ai, sitesika kwendie. Niwe kaikuna ngundi. Yu kaa we nĩ vaa. Nĩ mwai wa keana? Wa mbee. Nũvĩtisye ndinĩsambĩĩa. Wa kenda. Nĩendete 12. Kaka kauma kesĩva ka makeup. Wa. Ĩsu wine glass, inyusaa kyaũ? Wine. Vuvo mũvĩtĩasya. Kwitũ tĩikĩkũnaa ũu. Atĩ kalũvũ. Wa, nĩna malĩ. Kyu nĩ kyaũ? Thermos. Na nĩĩw'a ndinoa ĩkuya nthĩ. Nĩ tũsee twakwa twa moko mwĩva? We Sami. Ndienda ũtũma Lasalo ndesĩ. Mokaa masembete. Nenge kĩvĩla kĩngĩ, ũmbilĩlĩle, ini simũ ina mesa, ete kĩvĩla. Manthie kĩvĩla ũmbilĩlĩle, nĩendai. Namũvundĩsya kana kaa masomo. Nĩũvundĩsya ũthi kũngĩ, ti kwa Lasalo. Ũsu ndatonya ũsu. Ai, kũna syĩndũ naĩ. Nenge vaa. Ene. Wĩ o mũsomu. Very good. Sa, ile ilombola ndũko wine glass. Tu wenda. Naminana nako. Ndienda ũnow'a. Reke nzame o kanini. Kĩoko. Ĩkondũ kyacheka. Nĩndosama o kanini tu. Kĩoko, ĩkondũ kyacheka. Eka ata? Kĩoko ndũkende ĩtangwe ĩmata. Ĩkondũ kyacheka. Kĩoko, ndũeke. Vaa kũvika. Nũona langi ũsu? Ti mwonekangi, kanenge. Kanenge, kanenge. No mbingũe thermos ĩno kana. Ona langi wa. Ĩkondũ kyacheka. Vingũa, vingũa vyũ. Na ndũkavalũkye wine glass. Ena mũndũ. Ũsu? Kwendeew'a. Namanyie ũu. Kũlya ĩngĩ, kũlya ĩngĩ. Wĩna mũndũ? Wĩ vaiu. Nenge namba. Tina. Yu mũnenge namba ya simũ na ti ya kĩatũ. Kĩoko. Ndienda blessings. Ĩna ũblesi. Ũkw'ai nĩ mina nĩ naku Kĩoko. Lũmya kana. Nao twakyasya ũnũ tũingũĩ. Wĩsamulw'a ũvewi. Make some noise for Kayeye. Asante sana. Have a seat, tafadhali. Are you ready for this artist? One of the best artists we have in Ukambani. Wakikuja hapa stage, tuwafurahie. Tiwa ndo maito, tiwa. So tuwafanye wa feel mastar, tu nini, tu vibe, si ndio? Ehe. All right, right about now, make some noise for Kenny Bizo! Kama international, ila, Tafadhali fanyie tu hivi. Asante sana, asante sana. Yes, nimecheki mko poa, napenda sana mkiwa mna. Nĩvata mũno ndie, ngwete kuona mwĩtabasamu nũndũ wa nini chao. Ama vipi? Well, nimecheki, Stephen Kasolo, ako wapi? I have to acknowledge that guy. Ama vipi? Oya, Mr. DJ, Ngai Wakwa, please. Wacha tuanze na Ngai Wakwa ndo tuende hapo hiyo next level. Sawa? Asante sana. Asante sana. Mr. DJ. Watu wa Mungu, makofi. Love is a beautiful thing. Ukimpata yule mnayefaana, unishampata kwangwe, nimwita ila. Mr. DJ, I'm ready when you're ready. Mukamba International, in love, in love. Love is a beautiful thing. Ukimpata yule mnayefaana. Love is a beautiful thing. Ukimpata yule mnayefaana. Nishampata kwangwe, nimwita ila yako ya wendo. Nishampata kwangwe, nimwita ila yako ya wendo. Namanye unyanya, nĩ kĩndũ kĩ vata ngasya nĩũsũvĩe. From day one, day two, day three, na sasa tuko hapa darling. From day one, day two, day three, na sasa tuko hapa darling. Watu wa Mungu, kama una tu kofi moja tu. Today. Everybody hands up. It's a happy day today. Why you say? Wedding day. Kipenzi changu, I've been loving, loving you. Oh, baby girl, I've been loving, loving you. Hata kwa shida, I've been loving, loving you. Oh, baby girl, baby girl, I've been loving, loving you. It's a promise. Wapi nduru wewe? Wapi nduru wa kama? Make some noise one more time for Kenny Pizzo. Kama kuna wasanii wanatusupportingi Ukambani sasa ni hawa. Wapi makofi yao tafadhali? Thank you so much. Mungu akuzidishie kabisa, kabisa, kabisa. Pia sisi tutazidi kuwasupport. Wapi makofi one more time ya Kenny Pizzo. Make some noise for Maima DJ. DJ kidogo. DJ kidogo. Maitũ Akamba mwĩ aseo? Nakwa nĩ mũseo. Kwa masyĩtwa nĩtawa Mũtonyi wa Maima na nĩ mũtangĩĩe. Yes. Nĩw'a mũyo nũndũ imũkio tũkwata kw'oko, na mũno nũndũ wa kũkĩlya anake aya Akamba. Ti ũw'o? Ndiasya tũjivunia kwĩthĩwa ti Akamba. Mbasi tũmakwate kw'oko. Wendi witũ ti kwona tũendee nesa. Mavanga syoo tũkokaa kwa wingĩ mũthemba ũsu. Au sio? DJ, tunaweza endelea. Twende. Ĩno nĩ ndĩ mũndũ wakwa, manie no Kailovi, kũsisya Jobu, ĩno nĩ thĩna. nĩ tei mũndũ wakwa. Manyie no Kailovi, ũsisya jobu, ĩno nĩ thĩna. Andũ maitũ mayoko, mausĩe kĩla kona, na mayandethya, na thĩnie mũno. Andũ maitũ mayoko, mausĩe kĩla kona, na mayandethya, na thĩnie mũno. Tei no kya mavanga, kĩla mũndũ ayũka Ilovi, nĩyoka ĩmũwesĩ, andete nako. Tei no kya mavanga, kĩla mũndũ ayũka Ilovi, nĩyoka ĩmũwesĩ, andete nako. Wasateka nyeni, matũkũla nĩthyawe kyene, manyandwa ĩvinya, ũingĩ wa nyũmba. Wasateka nyeni, matũkũla nĩthyawe kyene, manyandwa ĩvinya, ũingĩ wa nyũmba. Na ũnĩvo na manyie, na nĩno nĩngwatei, na vai mũndũ wĩthwa, ayende ũngĩ nesa. Na ũnĩvo na manyie, na nĩno nĩngwatei, na vai mũndũ wĩthwa, ayende ũngĩ nesa. Nĩkyo mwana nĩyĩima nĩthyakwetyo wakwa, ũndwenese kwĩthya, ĩno nĩ tei wakyo. Nĩkyo mwana nĩyĩima nĩthyakwetyo wakwa, ũndwenese kwĩthya, ĩno nĩ tei wakyo. Nĩshimo na ina Vincent, nakwata mbesa syakwa, nĩtwaa vengi, ithaukawa nasyo. Nĩshimo na ina Vincent, nakwata mbesa syakwa, nĩtwaa vengi, ithaukawa nasyo. Nũndũ myaka ĩsu yĩma, athĩnĩa Vailovi, vai wandethya, na mami wakwa. Nũndũ myaka ĩsu yĩma, athĩnĩa Vailovi, vai wandethya, na mamu wakwa. Jesus. Mama Zawadi. Ĩno nĩ tei. Wagula Dan. Wasimba Cement, eh? Mwene Kanyangi Traders. Woka imekuja mĩsyĩnĩ, ũthi kũndũ mangĩ nĩkũsũvĩe. Mwĩlĩtu woka imekuja mĩsyĩnĩ, ũthi kũndũ mangĩ nĩkũsũvĩe. Mwĩlĩtu. Ũsendeke voti, baby, twele ndendo ya kwa yĩima. Ndotambue twosendeke voti, baby, twele ndendo ya kwa yĩima. Ndotambue. Heshima nene ngũĩva, kĩla kĩndũ kyaku mĩmie yũmbanie. Ũkanzũvĩa heshima nene ngũĩva, kĩla kĩndũ kyaku mĩmie yũmbanie. Ũkanzũvĩa. Kala. Kila kitu kia ndani. Iwe bo, Josta, Kinumba, Tuiga tuileu, Esiaito, Mboboyu, Betha baileu, Maima, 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 no matothiwe, ona baileta, nyamũ nĩkwenda kyaũ, kĩla kĩseo, saingite kile. Oh, shika, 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 DJ. Wapi makofi ya Maima? Make some noise for Maima. Shika DJ, shika DJ. What? Ikase. Wapi kelele ya Maima? One more time, tafadhali. Thank you so much. Asante. Let me tell you something about our brother. Tulimpigia simu tukamwambia tunakutaka kwa show. Akatuambia, "Vijana wangu, msijali, nitakuja." Na tumeshukuru sana. Si Mungu azidi kumbariki, si ndio? Wapi makofi yake one more time tafadhali? So, karibu sana bro. Hii haja yangu kama Maimani kuona mkiendelea fiti, kuona show yenu inasonga mbele mbele kabisa. Nĩmwendea moseo. Kuwe na show mingi, mtuite tukuje tuwashike mkono, tuwa support, tuone sio moto ya sia tuambie nthĩ, na yu twĩ yolo. Yesu nĩeke nesa. Asante, asante. Make some noise for Maima one more time. Thank you so much. DJ, tumpatie hiyo. Shika, shika, shika DJ, shika DJ. Vaa nĩ na tũ t-shirt twa Wa Mũsyĩ. Twĩ na budget ya ũseũvya twingĩ. Enda ũnenga o mũndũ o ũmwe kana o elĩ. Ũ? Ha? Wewe? Ha? Mwaũme na soprano. Nye, nye va? Nye va, nye, ndombona nye. Wapi? Nenda mũndũ ũmwe anenge reason nĩkĩ naĩlĩtwe mũnengo t-shirt. Sioni mwoka Wa Mũsyĩ. Nenda o reason o ĩmwe. Twambe o vaa. Aha. Nũndũ nĩndyambe kona Tom na Kioko. Nĩ live, not kwa, ti kwa, like, ti kwa TV, like, live. First time. Ena yellow tiwo? Eka tũmanthange no tũka kwaku. Ehe. Wacha tuangalie hii side. Nĩ mũnenge white. Ehe. Reason? Nũndũ kaa nĩ kenyu. Kaa nĩ kenyu. Kaa no kaitũ, tiwo? Bado, bado. Aha. Wacha tuone huku nyuma kidogo. Aha. Ũkwĩw'a tũ slay queen va Sami Kioko va kwakwa nyewe. Ng'antie t-shirt yothamba mwa. Ng'ani nengwe t-shirt we. T-shirt yokoma, ehe. Ehe, nenge reason. Nĩ fan. Ni fan tu. Aya, wapi? Ehe, va. Aya, one reason. Vethina. I'm one of the few who have bass in Kamba. Aichau. Okay. One of few men who have bass in Kambaland. Tuvauna ata? Nĩ tiki, tiwo? Ithyĩ ma soprano bado, tiwo? Aya, another reason. Va, tiwo? Ehe. One reason. Numie Kitui, Kitui nĩ vaasa. Wapi makofi yake tafadhali, mũndũ wa Kitui osa kamwe. Aya, reason ĩngĩ, reason ĩngĩ. Reason ĩngĩ. Eh? Vaa nĩnaona my sister. Ongame tiwo? Ongame a wave tiwo? Tongama mwa. Wapi makofi yake? That is my sister. Etawa Mwikali. Na wa Mbuna, lakini no sawa. Aya, ehe. Reason. Katwone vani, katũke vaya, tiwo? Reason. All the way from the US kuja kuwatch. Kuja hapa. All the way from the US. Wapi makofi yake tafadhali? Ya ukweli. US va, va. Uko na, kuna o kanini kenyu. O kanini tu. From Newport News, Virginia. Va, oh, vaya twekala vaya nini? Minnesota, nũvesĩ? Akamba me, onthe methĩa mesĩ New York. Wapi? Virginia. Virginia. Past DC. Past DC, nĩsĩ Akamba mekũlĩtye vau nĩ va. Nye nĩsĩ kwa Vonza. Walikanga vau wa mũno. Really? All the way from the US? You just got married? You are the mindati? Wewe wa koti wa? Oh, US. Tiwo, how is US? Cold. Cold. Na mwendanga ata mwenye? Mwe lobby yemie. Everything is good in the US? Tũnenge mũndũ wa US. Tiwo? Atũ represent, tiwo? Eh? My supervisor, ve t-shirt ingĩ itatũ. Nũndũ wĩ wa US all the way from to here. Kano kaku. Tiw'o? Wapi makofi yake tafadhali? Wathi America matavye next year twĩ vau. Ti sawa? Aya, tũkathi. We. Kaingi yenye. Aya, kuna ingine? Kuna t-shirt zingine? Aya, tutaendelea, tutawaletea mingi sana. Are you ready for Look Master? Ladies and gentlemen, right about now, introducing Look Master! DJ twende, Look Master, Look Master. Look Master! Look Master! Look Master! Look Master! Look Master! Look Master! DJ tafadhali bana, Look Master! Look Master DJ! Look Master DJ! Oh. Shambiki nĩtũma ngethi mũmanye kana nye nĩ mũima. Nĩkasĩte vyũ kĩmũna kuma korona yatĩthya. Ikavũnĩ yasya no Ngai aleluya Yesũ nataĩwe. Asante. Ekai ũngũna simũ na simũ ifulizĩte, ti sawa? Mũikangũne visa na simũ ifulizĩte, kũu nĩ kunifurishia shida, tiw'o? Tiw'o? Akamba ko twavika katika comedy. Iya, twĩ fresh. Twĩ poa. Ĩ, mwana kwako nĩ poa. Kũu nĩ mwĩvie ngili. Yu nĩ mwĩvie ngili yu. Iye. In fact, andũ ala ngwenda mani record peke yake nĩ andũ ma simũ sya button. Ketha wĩna simũ ya button na nũĩvie ngili, record. Record, please. Iye. Ndiũ check ite wa. Ala. Adosi makwa nĩ mwene, Silver Power mwĩ fresh. Mwĩ sawa? We mdosi wakwa wa Prudential Travels ye. Anambĩie, Wambua waususya, nĩngũpeperusha Marekani. Oyu. Oyu, oyu ala angĩ maithekae na stress sya fare. Ya. Pandio na mitoto bado ko matanidharau. Mokite uza luku, tiw'o? Nakwa ndweke niuze. Shamba Boy nduke. Shamba Boy wakwa ũkĩambumye, Shamba Boy wa mine. Shamba Boy wakwa ĩ. Peka mwana nĩandĩkĩte. Ya. Ya. Asante. Ndombumĩsye nye. Ai, kavoka mbuta mwa. Vau bado. Ngumya. Bado. Ngumya. Bado. Ngumya ngili. Ongela 500. Ngumya ngili. Wande yu umya 50. Ngumye. Nĩwĩsĩ, ndeke ngũtavye. Ngwete umya niuze luku ikenda ngujenge. Nĩwĩsĩ nakwata mbili pe moja yako. Ndũnitoe. Toa uthi, by the time yako bani ndothe chando. Kwa ndũmĩa naĩ we. Ĩ, ve paili ũu. Wekia blue na nĩ yellow ĩ. Ati ala Akamba ma Ilovi. Ala masya. Inyakwa isie nũkũkuja. Ete, inya ii. Ĩ, ndimbumya. Kasee kaina ngoo mbũmũ ta Pilato. Mũdosi wakwa ndwete kĩlo ete ambumye ngũa. Mũdosi wakwa pe cash yote. Isi adosi makwa nalau. Ngwashiwe. Wenda tumie na mbesa syana. Ĩno? Ĩno kwa yuma buba tengilile. Na kashamba kamulu. Mwakasethĩa wĩ mbesa ndũtũsumbũa. Oh, ndisyo. Wĩsyo. Wende ũndi ũwetala maũndũ maku mathũku. Aya ndũkawete mwa. Kwani ũseo sifa nini wa mbua nĩ twa kuabudu syĩndũ ta isu. Mbumie. Ve mũndũ noona vu wĩtawa John K. Ve jamaa, ii, na we bado no ũkaushĩte na ineta mũndũ wa Ngai. Ũti ũvaa wa Elisha. Nĩ ũvaa wa Elisha. Na wĩ kũsumbũĩa kyaũ? Ongela kĩla ũkwongela. We, aumye. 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 Umya. Kĩtomi na ngue. Kiatu kyo chenyewe. Eh? By the way, nesiethĩa Akamba no Nzaluo itembo moku. Akamba ĩ. No, nethĩa na kasolo vaa nza ĩ. Na wĩsĩ we ya mũndũ ailyĩ nesa ile asiata. Asante. Ndiye ya kasolo ĩ, kasolo kwa nũkũnĩte luku. Aona nĩ che kijana we. Akamba, ndio na kasolo vana nona Mister John K. Kaingo tavye. Ye. Mwino no va wa Elisha. Mwino no va wa Elisha. Mwino no va wa Elisha. Aya. Ũvaa wa Elisha. Ũvaa wa Elisha ndwĩvithĩte ndwasya ĩ. Nda perform ataĩvĩtwe. John K nĩ rafiki wakwa sana. Na nĩwĩsĩ saa ingĩ no ngĩaa kwĩtha rafiki wa andũ ma Ngai mũno. Nĩ wa Ngai nye. Nĩwĩsĩ twatembeie siu amwe na John K. Tweethĩa ĩ. Nye nona nĩwĩsĩ wawona mũndũ mũseo ndwasya, "Ah, ũsu nĩ mũseo." Ũsu wavĩta nĩ kyaũ? Nĩ mũseo. Nĩ John ĩ. Ĩĩ, no si wavĩta ti mũathime. Yo niambia, na mwaki ũkaume ĩtunĩ na ũkauchoma we. Anainie wathi wĩtwa ĩ. Anainie wathi wa ũkũlya ĩ. Ndũkamwĩkĩe mũtũi, kana ũmwĩkwatye mũnyanyau, no nendo manya atũi maku. Atũi ma John meonania imamonetye kikubwa. Ĩndĩ mũnenge ka story kakwa, no ka Ilovi ndiũko kuambĩĩsya comedy. Wĩsĩ andũ masiasya makona ĩ comedy ko nĩ rahisi. Yes bana. Nookie Ilovi na kashoka o kambe na perform club. Na nĩwĩsĩ kaĩ ve kĩndũ ndeesĩ. Nĩwe nĩ andũ a makunda, kaĩ mayendaa ĩtwa alevi. Kavo mwĩte mũkundi. Kavo mwĩte ngundi, lakini ndũkalikye ũlevi vau. Nye nooka nambĩĩa ĩ, ũthũku wa alevi. Na ĩwĩsĩ mũndũ amilwa nũ enthaa tũkũlũ twake we. Wakunda kaindo kaku kwatawa no tũkũlũ twaku. Nasya ĩ, ũthũku wa alevi. Oya, tũtavye ũthũku ĩndĩ. Na wĩsĩ joke yatilwa katĩ wa mbua, ĩwe nũko shago. Joke yakiitwa katikati wa mbua e ushago as we talk. But no ngwenda amini bado ketha nĩ mwoka show ya comedy. Kwe kũnĩa imoko. Ĩĩ. Nĩwĩsĩ nĩnona Akamba ta mate a supportive. Ĩĩ. Ĩĩ. Niye kwa mchukua hivyo. Ĩĩ. Nĩwĩsĩ nĩnew'a Akamba ti a supportive, Akamba ti a supportive. Nooka navika vandũ ĩ. Andũ mooka mambĩa ĩ, Wambua. Nĩnamanyie na supportive ĩla manokie kwa mambĩa, Wambua, twenda ũka show isu tũũsupport. Twenda ũkũsupport. Wĩw'e nesa. Twenda ũkũsupport. In fact, nenge ticket ile mbili chamana. Wĩa wakwa ĩ. Wĩsĩ no, saa ingĩ no nendaa nĩpa. Wĩsĩ twa performie comedy kũũ yolu na Kiswahili. Twolwa ĩ. No tũ perform na kyaũ? Na Kĩkamba. Na Kĩkamba tio laisi. Kĩla mũndũ tio wendaa ew'e nesa na Kĩkamba kĩndũ kya mũsyĩ. Yĩ. Nasya, kĩtumi nĩwĩsĩ ndandaa ĩkũu nĩ kyaũ? Family. Nusu yenyu vati family yakwa. Andiũkĩte mana. Ndanifanyia ile kitu. Lakini ekai nĩmũtavye kĩtumi. Kĩtumi saa ingĩ wĩthĩ nethi nakĩaa kwĩka comedy na Kĩkamba nũndũ ĩ, nĩwĩsĩ mavikaa ngeitinĩ. Ndesĩ kana ve ticket ĩkũwa. Ndesĩ kana vai online. Ndesĩ kana aĩve cash, eĩwa ndwete cash tũive ticket. Ai. Mbona twile nĩ ũndũ ĩ? Ii, we. We Nzioka, ndũtavyo. Wambwena ĩ mwendwa uwe. Nginya vandũ vangĩ, no, mwendwa u nĩ shangazi. Eh? Kweli nesiethĩa ve andũ mesĩ Kĩkamba nesa ũkesa ethĩa wamũnany'a Kĩswaili wamũmina. Wĩsĩ vaa nĩona bado mũwezete bado. Kĩla ndenda ĩka nĩ concentrate. Na concentrate mũyathela yu. Eh? Eh? Takwa. Eh, nĩnamũmina. Ve andũ manambĩaa, ve kĩndũ ve andũ manambĩaa kĩndũ kĩmwe. Nĩ ndiatavi, nĩnaesĩ nye, nĩwĩsĩ. Saa ingĩ mũndũ no ũseo kwĩyĩtĩkĩla. Nĩwĩsĩ, nyie nĩnĩsĩ nesa, mbesa, bado twĩ chini. Nĩnĩsĩ nesa, luku, luku tuvya hata my ladies. Eh? Wĩsĩ ũseo wa Mũkamba nĩ etha epata naku, ona etha nĩ kyaũ, nũkũtavasya. Eh? One, wĩsĩ ve ala andũ, wĩsĩ ĩtawa ata kwa Kĩsũngũ ĩ ya mũndũũme ndaĩle ĩyonge good night. Ĩtawa ata ĩ ya, hey, ino ai, weya mũndũũme ũngĩ good night. Nũtũlĩka kũ? Ai, eh? Nũthũku. Akamba mayĩsĩ kyu. Akamba ĩ, kĩokoka. Kangonie Akamba. Wĩsĩ ala angĩ no woka, kyaũ ũka, ũkangonie. Mũndũ wa kawaida ethĩa na mũndũũme ũngĩ nĩ kyaũ? Nĩ ava. Ti sawa? Mũkamba akũmanyĩa vaasa. Ũngama vau. Wĩna vinya. Mũkamba ũmanyĩa vaasa. Amba ũkwona u. We! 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 Nue! No ndiazima. We, no comedy ĩ. Kũmantha mũtu kũi mchezo. We, aseke isa ũtũlĩkĩla kũva. Aitanĩthya andũ. Nona brother akwa vaa wĩtawa Barnabas. Brother akwa vaa wĩtawa Barnabas. No nende aũngame. No nende ew'e. No nĩmũthekye. Ase ũsu ndandiĩte ya myaka 10. Eh? Kĩng'ema yavatiwe. Nĩnaminie vyũ. Mavatiwe mewa, ve ũla special tu, yeah. Brother wakwa, kĩla ve mũndũ wonete ndi thĩna nĩ bros ũya. Eh? Okay, oka, oka. Moke onthe. Aya. Moke onthe, moke onthe. Wĩsĩ thĩna nĩ kyaũ? Ve ala mena yellow, angĩ mate na yellow. Ii, ko mũkĩte alusinĩ? Ii, ii, ti noma. Eh? Eh? Ve angĩ bado, ve angĩ bado, ve angĩ bado, ve angĩ bado, ve angĩ bado. Inyomwe, inyomwe. Tũwetete inyomwe vaa. Inyomwe. Ithe bado ti ũmwe. Manyu ti ũmwene. Mwene vau mũmbona. Nĩwe nĩa. Nenge serviette. Mũyeania, mũyeania, ko ve kĩndũ kĩngũetanye. Mũikule hewa na mũyisha. Aimetele nĩ masifu. Vai kĩndũ ngũetanye. Vai kĩndũ ngũsema va. Ndisotaja kitu. Sinoitaje kitu bado, family gathering ũkesa ĩthĩa ĩ. Ũkesa ĩthĩa mambetele. Ĩsĩ andũ twilĩla, tũkailĩla corona nĩkĩ? Nĩwĩsĩ, no nendo manya ĩ. Nĩwĩsĩ, ketha ndwaĩ na mbesa kũte corona. Ĩkasya nĩ kũthũku. Ai, corona ĩyanangĩte wĩa. Naku ũtesaa mask. Ĩĩ. Yanangĩte kana ĩkĩtĩte ũsaũvya? Ĩĩ. Nditengenezete vizuri. Yamwe ya mũndũ akunda twinde twake o maũndũ. Eh? Kaseno ĩndĩ kakita. Kau nĩkaifanya kau we. Kau nĩkaifanya. No ĩndĩ weetya vaa na ũyĩka shout. Saa ingĩ bado twĩke ilĩlo kĩ. Ketha ũneenaa naĩ, ũneenaa naĩ we. Ĩndĩ andũ manyusaa mevangĩte aĩ, nĩnĩsĩ vala mwĩthaa mũilye, mwĩthaa mwaĩtye. Nĩenda ũnyw'a nĩ mũuma. Young man bado, ona wekĩa suti nĩtwĩsĩ. No shamba boy, tiw'o? Socks ndwĩkĩa. Nĩ kenda wĩkale takwa, tiw'o? Andũ mau nĩ copy na chache. Nĩ copy ya wano Mũtũa. Gavana, lakini kidogo, you know, nĩnamtokie nũndũ ndũtonya tokwa ano nĩ copy. Kayumĩie matumĩ ata? Nũndũ kako nĩ katani ka sofa set, mwakasisya nesa. Eh? Nĩwĩsĩ ona tũkakuna budget nesa ila for real. Eh? Syavika 900 no Ngai. Nũndũ kĩatũ naĩ nake twakyosia na kĩgomba. Ũu no wendaa kĩkomba. Aya, nene. Ndiendaa wĩsĩ nĩ o comedian no kũshuti kũu. Eh, niendaa kũshuti kũu kidogo. Iwekie ũu wekala pastor, my friend. Eh? Othũku. Eh, vayathuka. Vethũka nĩ kyaũ nengĩ? Yu ndweke ngũelesye wa kĩmalũku teno wĩka ata? Eka nĩ mũeducate, tyo w'o? Tyo ũsĩ ũkũeducate ndia. Ndũkambũme ngũthi. Na ndinamũuma. Wĩsĩ kĩndũ kĩmwe kĩtumi Akamba tũpenyaa nĩ kyaũ? Nĩtwĩsĩ kũumana, lakini ndĩumwa direct. Nĩwĩsĩ, ndwamanya nĩkĩ Akamba ndwĩw'aa Mũkamba umanie na Kĩkamba uma president? Nũndũ na janja. Wĩsĩ angĩ mokaa makasya ĩ, president ni mjinga. Nikitaka nipelekwe koti. Akamba mayenda kũuma makũumaa o nesa. Mokaa, siva mic, nenge metha, matumia mic 10, ete ĩno yaku. Mwĩ anainji, nĩ campaigner, nĩ chief campaigner. Mwĩ aseo? Mwĩ aseo? Mwĩ aseo ĩngĩ? Pe aja ya nũke na mbisionene ya mũndũ na ĩva. Pe aja. Pe aja ya nũke nasyenye mheshimiwa Ken Bizo nĩ ndia. Na ithyĩ ithyonthe nĩtwĩsĩ nĩw'o. Pe aja ya nũke nasye mheshimiwa Sudi wendo asoma we. Eh? Onakuwe mbene. Ũthũku wa wanasiasa nĩ mwanasiasa waveta kamera, ndanena. Anasiasa waiya kamera ukwisha. Tunaleta tangi tano hapa. Mwaveta. Hiyo ilikuwa ile. Ũtavya nene Kĩsũngũ. Eh? Waisye Kĩsũngũ kyekie ata? Nye Kĩsũngũ nĩsĩ kyanemie nye. Eka ũtavye kĩndũ kĩmwe kya Kĩsũngũ. Wĩsĩ, mwona, twona ata twema wai Kĩsũngũ. Twĩema wai Kĩsũngũ. The moment Kĩsũngũ wasya no, au nĩkyo kyaemea. Wĩsĩ wasya yes, nĩ mwamina, ndwĩ explain kĩndũ. Kwoou ujanja wa Kĩsũngũ wakũlw'a ĩkũlyo, asya no. Asya kyaũ? Yes. Wasya no, wĩkũlw'a why. Vau nĩvo ũlikĩla. Nĩwĩsĩ eka ũtavye kĩndũ kya mbee. No kailo wĩve vandũ naendie interview. Na ndiĩ mũkenga, ndi Kĩsũngũ bado yaĩ shida. Ve vandũ naendie interview ĩ kũmantha wĩa. Ndiaĩ kũmantha wĩa nye. Newa ĩĩ, nengĩ ndwĩkale vu. Na nũndũ ve jamaa tweesene ambĩa ĩ, ii nĩsyo ila mwĩtaw'a. Kwoou wakũlw'a ĩ, we wĩenda ũtw'ĩka o vau? Eka ngũtw'ĩkĩthye, eka ngũjenge vaa ngũnenge character. Sawa. Nĩenda ũtw'ĩke mũdosi. Aya. Sawa. Kwoou nokie newa ĩ. Newa, wathi vaa ĩ, ve kĩndũ ũkũlw'a. Wĩkũlw'a ĩ, are you able to work under minimum CV ko mũsiandĩkĩte. Ye. Wasya CV vaa no Ngai vaa. Mwandĩkĩte 10 lakini wĩsĩ wandĩkaa CV mbaũ. Wandĩkaa CV mbaũ. Wamina ya mbaũ yĩkĩa chemist. Yaani nĩvathũka, ii nĩ M-Pesa. Athi andũ ma M-Pesa, pole bro wakwa mwa. Awe. Iwananga vana no float ninye bado. Na ũnena naĩ bado ũkesa ĩthĩa bado vakwathũka ĩ. Ndina option. Pastor. Wĩ fresh? Wathi interview. Nathi interview. Newa ĩ, you are able to work under? Minimum supervision. Minimum supervision. Wasya ata? Nye nasya ĩ ndweke kĩu ndikwete ũtavw'a nĩ mũndũ nza. Ila ngũikwasya. Are you able to work under minimum supervision? Ndiasya? Yes. Yes. Kwa ũkitĩte ũkũna kariaso. Yu nĩ kariaso, vaa nĩ kramĩte. Twavika ĩ, twavika newa ĩ, jamaa ũsu ambĩa ĩ. Na wakũlw'a, wakũlw'a, do you like teamwork or are you, ĩkũlaw'a ata? Are you the teamwork? Kĩndũ kyu we Kĩsũngũ kya mbũle no myaka mingĩ ndiandĩka nini. Teamwork, are you able to work kwa teamwork? Wasya ata? Nasya absolutely yes. Yes. Bado no kariaso. Bado ti riaso. Newa ĩ. So tell us what you will do better, which is not done here. Newa nasye, because I am able to work under minimum supervision, right away, I will make it better. Where do you see this company in the next 5 years? Nasya ĩ. Ti rehearsal. Newa ndũngwasya. Newa. Asyai, wavika vu asyai. Because of my experience in other companies. Vau no ake companies. Ino ene Kĩkamba mwa. Na nĩvo vau ĩ. Companies. Wĩsĩ vau neki, nĩneka form 4, wĩsĩ weka form 4, ndwĩthaa wĩsĩ wĩenda kyaũ. Weka form 4 kwanza andũ, we kĩndũ nakengiwe bro wakwa, aĩ nĩneka form 4, wĩna talent ya ũtangasa, wenda NTV we. Nathi kyo ũ. Tio nake va, naweta kau ndeiw'a nthoni. Newa ĩ, nasya, na twĩ ĩkũlyo yĩva mwa? 5 years. 5 years, nasya, because of my experience in other companies, I will bring this experience here and we will make it better. Better. Nalika. The next day. Next day, ndiathi interview. Kaseke ready. Nĩ tayari. Nĩkakĩramĩte. Nĩkĩramĩte, vu nĩ yes, absolutely, absolutely yes. I am able to work under minimum supervision. Yes. I see these companies because of my experience. Kwa ũkwakya wamũkie wekũlya tũkũlyo. Why do you need this job? Ũkorias. Yeah. Because the job means a lot to me. Yes. Ati, how will you work here? Yes, I can work under minimal supervision. Where do you see this company in the next 5 years? Because of my experience in other companies, I see it going further and better. Aya. Kase nĩ matatũnĩ, tiw'o? Nĩ matatũnĩ, ndwenda ũneena na mũndũ. Wĩsĩ wati no kramĩte iwolwa. Lwa. Ndwona ona sukulu ũkramĩte, mũndũ atinwa kwe, nĩngũlwa. Ndwaĩle ũtinwa ĩ mũndũ. Kau nĩwalika matatũnĩ wĩna fare, ũkwete una kw'oko, ndwenda ũnena. Nĩnalika matatũnĩ nĩva, na nĩwĩsĩ ona kondakta ndaĩle ũkũkiita. Nĩwe nela ya ũkiita ũkaumya mbesa. Ve ĩvinda neekie ũu mũndũ anenga mbesa ndyaumĩie vu. Na nye ndi matatũnĩ. Mũikekata. Mũikangiite. Ũu mũtothaũkĩte ata? Nini? Minimum supervision. Yes. Absolutely, yes. Absolutely, yes. Yes. Kau no kĩsũngũ vau. I went because of my experience in other companies. Ona oka. I see it going further and further. Ona metho ndiavingũa. Ona oka alika wĩw'a tu supervision. Oka alika vu, ayasya, dawa ya mende, mende, I'm not going to work at the minimum. Supervision. Yeah. Yes. Absolutely. Absolutely, very correct. Nalika. Ti ũsu. Nalika, ini nyosu vau. Wĩ ngalĩnĩ. Ti nyosu ndialika ofisinĩ. Bado. Wĩ koridonĩ, wethĩa andũ mailyĩ o vau. Wethĩa andũ mailyĩ vau, nĩwĩsĩ interview yendaa na andũ aingĩ. Joke nĩ yakwa. Eka ngũtetheesye kavike. Eka kavike. Nalikai. Ndiavika, ti nyosu wambia nĩthie andũ koridonĩ. Ve andũ mailyĩ vau waiting. Membĩta where? Membĩa, where are you going? Absolutely, yes. Ndienda mchezo. Nalika ti nyosu. Wethĩa mailyĩ o vau. Nethĩa mailyĩ nthĩ. Mena mafaili. Mena mafiles vau. Ndikũnĩte kasuti kakwa kala kethaa kavikĩte kũũ. Mena mafiles vau. Wambua asiw'a nĩ mũndũ wa mbee. Ewa ĩ, can you kindly lock the door? Kaseke kĩramĩte kĩla kĩndũ. Namũsisya ũu, kĩndũ kya mbee nĩnoolwa. Namba ũmwĩa, yes, under minimum supervision. Nyambĩa ĩ, angũlya ĩ. Wona theka. Nona theka namanya ndani. Wasya wĩ job, wĩ job. Wethĩa nĩnĩte ngwenda osa simũ nĩme, bro, nĩtwaomoka. Newa ĩ, nĩ sawa sawa ĩ. Twĩnenge ti kĩsũngũ va. Oh. Yeah, please, ndasyokea. Please lock the door. Door. Bado ũkũnĩte smile ĩla ya kĩshua. Anĩwĩsĩ, ũjanja ũvĩta interview. Kuna smile. Twĩka happy, mana. Absolutely. Yes. Wambua ndalika, ndewa, ndasya under minimum supervision. Mangũlya, are you sure you are okay? Ka script kaku. Ka script, ka script, wasya ata? Tokite, wasya ata? Na mwishowe nakakwata nesa. Wasya ata? Namwĩa, because of my experience in other companies, I see this going further and further. Wethĩa ĩmwe mathekete, ai. Nasya, asante Yesu. Asante. Naku ũtemete kala ka smile. Mwana ka smile katheivu. Newata. Manzisya ĩngĩ. Masya, maybe talk to him. Maybe he has a problem. Nasya, absolutely. Yes. Ii. Wona vau mathekete. Ko matatanĩte vau, nona meta mũndũ ĩ. Can you kindly call the secretary, eh? Asaidie huyu. Atolewe nje. Atolewe nje. Wasya ata bado ka script, ka script, ka script. Ka script vau nasyokea nesa nona kana mea. Thank you so much for giving me this opportunity. I didn't see it coming. Newa ĩ, no problem. We will call you. Don't call us. Chonetele mangu ni. 5 years down the line. 5 years down the line, Wambua va nginya na muo kuna comedy. Bethe andũ aingĩ makũnaa comedy nĩ shida. Kase kai. Ah, kauna kaku. Ketha ve shida, ketha ve shida. Ĩsya ala twĩ mbesa no anini Kenya. Ithyĩ comedians ala twĩ mbesa no anini. Ala mũte mbesa mwingĩvĩte. Eh? Kyo kĩtumi wĩkĩte, chapĩte kaduve bado. Kaduve bado, we fresh. I like it so much. But are you enjoying the show? Ndiane na Kĩsũngũ. Kana enjoy kana nĩ Na ndĩsĩ Kĩsũngũ ĩ. Thĩna ũkĩaa va? Nĩwene va? Wanena kĩsũngũ vaa mũtwe kyũkĩte nesa, kĩla kya manyũ, kĩla kya, it's fine. Kĩsũngũ kwani ko, kĩsũngũ kwa, ĩĩ, mũitavye jamaa ũĩ. Ĩĩ, na mũinenga serviette, by the way. No nala. Nĩnalĩte, kwanza nalika kĩsũngũnĩ tivo ngwĩta thutĩa. Wĩsĩ kĩsũngũ ĩ, no waĩso realize kĩsũngũ kĩ vaa nĩ kya America. Kĩsũngũ kĩ vaa already, kĩtanesa ũka vaa, kĩĩ nĩ kya America. Po vala kĩvikĩlaa vaa kĩkesĩla ĩ. Kwa katika duoni na mwiko ve kyaũ. Nũndũ vaa kyu kĩ vaa ũnenete, "Hello, how are you guys?" Vaa nĩ Kĩjaluo vaa. Vaa kĩuma kĩ kĩsũngũ, kĩ fresh. Kasĩla kaa. Kasĩla kaa, I think twĩke research tũmanye thĩna wĩ va. Vaa katĩ. Vaa. Vau vetawa ata? Sie pancreas, tu. Nĩ sawa, niwe waweta kau. But madaktari timo mesĩ kau. Kana mapasta. No waĩsa ona pastor yuko sisi weka kuya, "Your duodenum. Let's pray for his duodenum." This pastor aku sisi nĩ wona thĩna aku. No, nende, I think pastor na daktari ni the same people. Na mapasta ma asũngũ nĩmendete mũno. Nĩwonaa ũndũ metaa crowd yoo masyĩtwa maseo. Akuwa preach ukiwa, "Come on, baby, it's going to be all right, baby. Honey, don't worry, honey. Sweetheart, it's going to be fine." Kwata basi mayĩsa ũkakũ ai asyo asya sweetheart, ai ve mũndũ wa waliũla isu. Vano waile ũkimanga ndwĩkie isu nĩ aliũle. No indavya twĩ preach ya ũ. Love, baby. All right, the Bible says, Biblia yasya atĩĩ, "When I was blessed, but one time I got poor and I became blessed." Ĩla naĩ mũathime, na sua ũmwe athĩna, nakwa nooka naikwata i mbesa. But the blessing, they came through the path, they went through that path. Hallelujah. Pastor ndũkenge. Let me tell you something about my sweetheart. Ekai nĩmũtavye kĩndũ kĩmwe ũndũ wa mwendwa wakwa. Every time I come to the house, kĩla ĩvinda nalika nyũmba, he called me honey. Ambĩtaa honey. Ask your neighbor, "Does your wife call you honey?" Mũkau waku nũkwĩtaa honey nũndũ wakwa nũmbĩtaa honey kĩla ĩvinda. Please don't prolong my preaching. Ndũkasavye ũtavany'a wakwa. Because I am trying to paraphrase whatever I am saying so that you can sing into the ribs. Nũndũ nĩendee na ũsaũvya na kũendee na kwananga. I might not be a Kamba, but that is not correct. No nĩthe ndi Mũkamba, lakini kĩu waneena nĩ kyaw'o. Weta kala ngũweta. Say it as I said it. You are stealing my preaching with your sarcasm. Atewe Yesu. Na ndyaĩsoma naĩ. No nenda ũmanya nĩkĩ translator wĩthaa e active kũte pastor. Translator no waĩle ũsemba kũkona kyumwa ta kyake. Kwa preach pau nĩ translator. Church, I want to talk about the blessing. Nenda ũneena ũthũ kũathimwa. I want to talk about the blessing. Nenda ũneena kuhusu kũathimwa we. When you are blessed, ĩla waathimwa we. And it's not ĩla waathimwa na we no ũngĩ ti mwathime. What are you saying? Nĩweew'a we. When I am blessed and you're not blessed. Mwathime na ndi mwathime we. One at a time. You see, let me tell you something about Petero in the Bible. Ekai nĩmũtavye kĩndũ kĩmwe kuhusu Petero in the Bible. Nĩmũlilikana Petero ũla wa Bibilia? Ve kĩndũ Petero wa Bibilia weekie kĩmwe. Akũlw'a, "Nũũ twamũtema masikio, tũmũkũne?" Asya, "Tũikamũkũne." Ataiwe Yesu. Hallelujah. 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 Sometimes we suffer because we don't know what is inside our souls. Mavinda angĩ tũthĩnaa nũndũ tũyĩsĩ kĩla kĩ ngoonĩ yitũ. Do you know, let me tell you something about Cain. Let me tell you something about Cain and Abel. When Cain and Abel, they came into the wilderness, they saw what the Lord was saying. Tethya kitambaa. Oh, pole, Pastor. Na nĩwĩsĩ ve vandũ, ona ndweka nĩ a translator, pe preach, pe andũ angĩ methaa mailyĩ vaa nthĩ. We nĩ ala manengaa pastor kitambaa. Wĩsĩ mailo songo ndũ pastor wasonga. Asongo, maisongo. Kwoou nĩenda preach nye nĩ muumini, vaa washikwa nĩ preaching. Kwoou nĩendete naku kũsonga na yu. Twende. Nĩ preachie. Ndo waona mũndũ ai preach, no wĩie nthĩ aiguzwa nesa. Aiguzwa ĩĩ, ũũ nĩnaguzwa. Twende. Kino twĩke mchungaji we. Hallelujah. Today I feel so good to be in this dais. Yes, Pastor. You see, last time I was here, I wanted to talk about people who are going to be blessed because of others. Kuna mtu anasikia kuna testimony about what the Lord has done tonight. Kuna mtu anasikia uko na testimony because some of you come here with a lot of problems, and when we solve those problems, it becomes something good. Can you tell the Lord, "You have done it"? Tell the Lord you have done it. He has done it for this one. Hallelujah. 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 Na yu ve ala mapasta matanengaa andũ chance ya ũsoma Bibilia. Ta nsomee Samueli. Menenganaa chance, ũngama. Pastor nĩwanengana direction na ndenda Bible ĩsomwa. Can you rise up? Rise up. Samueli mũstari wa mbee nginya wa katatũ wĩasya ata? Pastor wĩ. Wĩasya ata? Pastor twĩsoma. Mũstari wa katatũ wĩasya ata? Twĩsoma John. Nasya Samuel. Twĩsoma John 16, ona Pastor long na isyo. John. John 3:16, Bible yasya ata? Na nũndũ Mwĩaĩ nĩwamwendete. Na nũndũ. Na nũndũ Mwĩaĩ nĩwendete. Mwĩaĩ. Soma John 3:16. Na nũndũ Mwĩaĩ Bible yasya ata? Yasya ata? Yasya ata Bible? Yasya ata Bible? Mwĩaĩ. Na ũndũ. Mwĩaĩ. Nĩ mwenu. Aye. Nĩ thaku. Aye. Nĩ sũsũ waku. Aye. No. Nĩ mwenu. Nĩ mwenu. Aye, no. Nĩ mwenu. Hallelujah. Hallelujah. Amina. Na wĩsĩ ve ala ĩ, kwanza ve ala mapasta maũkaa ĩ, ũkethĩa, no, syĩndũ ila ũkwenda ĩkĩwe, syĩndũ ila ũkwĩkĩa translator, ndenda yĩkĩwa. Aya, let me tell you a story about Cain and Abel. Ekai nĩmũtavye story ĩmwe kuhusu Kaini na Abeli. Cain was bitter to his brother Abel. Kaini aĩ mũthũku kwa mwana-a-inyia Abeli. He went and strangled his brother. He strangled his brother. Aendie amwĩta. Soma Biblia, soma Biblia, soma Biblia. Soma Biblia, soma Biblia. Soma Biblia. Aendie Wĩ Kaini, nũkwĩw'a? Wĩ Kaini. Aendie amwĩta. Soma Biblia kase. Soma Biblia. Aendie amwĩta. Soma Biblia. Kau nĩwĩsĩ wambita kaw'o. Ve vandũ bado twiaa neno kando. Make some noise for Luke Master. Luke Master, Luke Master. Wa mũsyĩ. Wa mũsyĩ. A night. Mumefurahia ama hamjafurahia? Tuifanye tena na tena ama? Tena na tena, si ndio? 31st, we have a date. 31st December, we have a date and it's going to be big. Wapi nduru na vigelegele ya Bisengo? Eka nĩse kwasya kwosa mũndũ ũsũngĩlie naku ũkie wĩ weka. Nũndavya wosa o. Nye noka na wakwa Vixen. Woka va, my baby, twambe ũsonga. Woka va, kaswiti, twambe ũwina. Mama meka na kũsakũa nye ndi maela. Mama mekwa ũmasakũa nye nĩ mona. Ate. Nĩw'a makwetyo samba sange wa syamana. Measya tũisoma chinye nĩ naku. Matesĩ kana wendo witũ ndikwa mũthya. Matesĩ kana wendo. Aya, chota, chota. Kĩshua nĩ kũlya, tene maĩva, ndiũtongoza. Tene maĩva, ũine namba. Tene maĩva, tũichati. Inokalika, boksi yakwa. Aya, shika. Eka malonze, nimeuvindya. Singila. Somea mtu. Singila. Katolo. Katolo. Kokile. Kwele. Katolo. Kokile. Ai. Cheza chini. Kokea mũndũ ende. Chini, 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 chini. Ũkava ngũtavye ndeto syĩ mũyo. Amba ũkava ngũtavye ndeto syĩ lato. Wendo wĩ mũyo ũia ũtetanga. Kĩtei kyaku kya wendo nĩkyangwatisye. Kĩtei kyaku kya wendo nĩkyanasie. Mapenzi maku makitie ũndwa kyonze. Mapenzi maku makitie ũndwa kĩlai.